Kawéntenan properti ring warsa 2018 kajantenang nénten pasti kawéntenanipun. Wiwilan parindikan punika, silih tunggalipun sangkaning warsa 2018 wantah tahun ékonomi politik. Pangurati properti Eko Budi Cahyono maosang, widang properti saking warsa 2017 ngruruh warsa 2018 jagi nénten pasti kawéntenanipun. Ring warsa 2017, properti kawéntenanipun nedunang. Properti puniki mapaiketan ring makudang-kudang widang, silih tunggalipun tahun ékonomi politik ring warsa 2018. Akéh kalaksanayang parikrama politik sané ngawinang wénten pangeluaran ékonomi sané nénten keni antuk kawéntenanipun. Investasi jagi akéhan ring infrastruktur sané kahananipun politis. Eko Budi Cahyono ngwewehin, properti muatang tigang parindikan, minakadi kawéntenan tanah, wantuan jinah saking bank, miwah pangarsa saking krama. Tiosan sangkaning ékonomi politik, kawéntenan bencana taler dados pialang majeng widang properti. 2018, kenapa kami sebut dengan properti teori mengambang? Artinya kenapa? Di 2018 ini berpengaruh dengan banyak faktor. Faktor pertama adalah tahun politik, tahun ekonomi politik, yang artinya apa? Banyak kegiatan-kegiatan politik yang mengakibatkan pengeluaran ekonomi yang tak terduga. Akibatnya investasi itu larinya ke bidang-bidang infrastruktur yang sifatnya politik. Jadi jaminan politik, duitnya lari ke sana. Tiosan ring wiwilan punika, Eko Budi Cahyono taler nureksain, yéning pariwisata mapaiketan sareng properti ring warsa 2018. Suparyana, Bali TV.